Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mem asó de, aca gorí báiyain bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Baki cúkuriya hóbor ar tulí de báiyain. Añí ottú uggwá video báiyain niya, hás gorí bicí sailé ocánti lage. Ar rote zaiyóre bicí guccá uçé. Ziíne zer fuaindóre Malaysia fathódde báiyain ókkol ar endilla bafuain asó. Añárattú gairot hóde endilla dúri giyé de né. Keéngoríyóre duwá Rohingyar maiyafuaré bani dalali keéngorí baijjá de bazi ól. Iín tuáñra defeçó de maa baf iín. Tuáñrar dilot mare ki Feruainnar giya goillé niki? Keéngorí soó ya zolot mare gol, bani giya mare gasót. Iínoré zodi engorí baijjá dóri gile, baki ar ki ki goríbo de ziníc cún onora sai ókkole hoi faribá. Ó bazi, Malaysiat ki óiye de, Malaysia mare ki híça uçón niki Malaysia zobinottún? Engorí Rohingyar maiyafuaindóre tuáñra bidec fathái dalal tuáñra engorí beijjoti goródde, edún zulum hoóbodde tuáñra. Ar Malaysia nizódde báiyain, tuáñrattú gairot nái, engorí zulum goródde manúic maiyafuaindóre. Tuáñrattú, ó Allah, iín dekíle de bicí ocánti lage video iín. Ó, hás gorí báiyain, saibálla bóli aní diyum dua, zará Malaysia nizor ar zará defeçor, taráre saibálla bóli ore, tuáñra zer fuain keéngorí Malaysia foóñsar de saibálla diyum dua. Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó añárar farar gurufór murubbi ókkol? Acá gorí onora bála asó. Entú de video báiyain niya dekí bicí ocánti laiggé niya. Hás gorí baiththá mazé hoitó samodde onora e video báiyain entú ainno ki agor naki ehónor yián tó hoi no fari, maiyafuain zeilla musibotor mazé hoór, itarare mani surai no fare de endilla honó ekkán ocántir mazé óibo de riya. Te onorattú itarar loi contact gorí fare de endilla zodi honó dalalor otoba ei honó eganar guccí itarar endilla lombor tákile onora lombor gán tulí diya faille mani incállah mor torfóttu mui modot gorí zaiyum. Itara asé Malaysiat aiccé dóilla eçé ikká uzan zargói dóilla uzan. Endilla asé mani Allar waste sai mui cót kán niyote incállah maiyafuaindóre modot gorí zaiyum niya. Onora honikka zodi lombor tákile itarar loi mani contact gorí fare de endilla itara egana guccí loi itara dalal loi. Onora e ze zagattú faiyó, e zagattú sóiyi sóiyi dóilla more lombor gán tulí diya aiccé honikka. Hás gorí farar maincóre request eri ana. Assalamu alaikum warahmatullah. Kiyólla hoilé iín de asé, obuzar halotor mazé hás gorí de asé kemottu maincé bóñt diyóre de asé, tolla zamai thík goijjé, en goijjé, on goijjé hoi batfari gorí bóñt diyóre de asé ki goré de ya, buro amma tulí de de. Te eçé miya uddé hoó de eçé foóñsile goi, iínor ki no fa, guardian no fa. Endilla de asé manúic beci hondilla zulumot asé hoilé hás gorí añára zani. Dóñr zulumor mazé asé, itarare entú basai loi faijjé hoilé beci hoilé beci ki óibo? Beci ekkán mani sodka Allar mosjid bañdilla faida óibo. Te yiánor niyote incállah mui gorim, onora tulí aiccé de bái honnúa hoitó no fari, faille itarare loi de asé mui contact gorí fandilla ekka gorí ekkán ki diya, bebosta gorí diya. Assalamu alaikum warahmatullah.